Iti na Kristyanuan a pammati iti Pilipinas, malaglagip ita ti panakakorona ti napatag a simbolo ti simbaan a Katoliko. Dayta ti coronation ti Our Lady of the Most Holy Rosary ijay Manaoag, Pangasinan iti 1926 at espesyal a parang ni Anjel Kim Pengosro. Iti na Kristyanuan a pakasaritaan ti Pilipinas, nakalalagip ti panakaideklaraan na santuan ti imahe ni Mama Mary ni Jesus, iti Pangasinan iti April 21, 1926. Nakoronaan daytoy kasimbolo ti napinget a pammati dagiti Katoliko iti Pilipinas. Daytoy ti Our Lady of the Most Holy Rosary iti Manaoag. Iti pagsasaong Espanyol ket Nuestra Señora del Santissimo Rosario de Manaoag nga iti awag dagiti umili ket apo baket wenno iti Ingles ket Noble Mistress. Napataod tinasaong nga imahe ni Virgin Mary idi pay 16th century. Idi August 25, 1925, pinalubusan ni Pope Pius XI ti panakakoronan ti imahe. Idi met June 21, 2011, ingato ni Pope Benedict XVI kas Basilica of St. Mary Major ti simbaan nga ayan ti imahe. Ken idi October 11, 2014, naingato manen kas Minor Basilica ti simbaan. Mapapati ang nagtaod ti imahe iti Acapulco, Mexico nga inyeg dagiti Espanyol babaen iti galleon trade. May bagbaga at imahe ket adaan iti bulletproof glass apasot ti altar. Nanayunan iti wood carvings kan elevated pedestal kan adaan iti 4 golden candelabras. Ti coat of arms of the Dominicans ket nairamen kas image window ti imahe. Tinara carvings kas trono ket napapintas amang ipasimudaag iti pakasaritaan ti devotion to Our Lady. Iti panaglabas ti tawen, nagbalin kas kangrunaan a pagpasyaran dagiti deboto ti nasao a simbaan. Adu dagiti mangibagbaga kan nakarikna iti naidumduma a karkarna nga ipapaay ti imahe. Para kadagiti adu a deboto, tiladawan ni Our Lady of Manaoag ket mangisimsimbolo iti proteksyon, panangaywan ti ina, ken nasyonal a kinaandor iti pammati. Para iti adu a Pilipino, in representar ti pasamak ti panagtultuloy iti tenga ti panagbalbaliw. Pamatalged iti na espirituan akin na siya sino anay ramot iti sinigsiglo a debosyon ni Maria, aniyam ammo iti panawen dagiti Kastila. Nakoronaan aladawan ni Our Lady, ang mamagkaykaysa a simbolo iti liwliwa, ken kinaandor iti panaglabas ti panawen. Kanayon alaglagipen, pasamak idi, adal ita, pagsarmingan iti masakbayan. Anjel Kim Pengosro.